Mandai constituency sing kalaja Mandai BC Kasia para kini abo takut rasa bukan abo tirprau kuno income kering bagina kataro income kanan bagino সংসার চলিলেন bagino bokai jaya ko 20 বছর bicara kataro thangai nai Kerala wo income bagi thamani aro langma sokka langma soi abo belai kai kostoni bisinti bini lasno abo pinatu ko bolaika aro sanane ko mandai constituency sing kalaja to takko ko khataham khadanang borong hambai maruo kebo surimani bisinti kebo rangko sani bisinti ko bolaika বিশেষ kai aroni je chubai rohnai rok Bengaluru aro je Bengaluru tongnai Dinesh Takuno ono belai ke hamai maruo bini chuba mani bisinti nai ini aro ini takut orang aro kai bunga bukabai last mukhang nujat nuguman laika ang MLA hisebo bo ang tunggu masuba laika ini leaders roba aku roba milelai pop salai masuba laika kai aro thoi nahanani ambulance aporo option tiar khaya apai tak nahalai or tak sakaja mawatini bisinte bilake wana masisa bol rok jotom kisingi thamaka kerosene rok tiar makhaika gari tire dok tiar makhaika abubai kana buni kasparok makhanya binina bilake hakamo kai takku korangni atta santimantu angobno diainai ishor bini kolano yasak sokto bini akano santi torito tai bini nok lukhung goje tongnai buma buka te bufaing song no bo yakar kalangi khada jahate bini nok lukhung bo santi tongthong khaksama ko blung ngi tongthong angabo isan tani diainai hambai